Sam Larry, Naira Marley, Zinoleesky visited orphanage home to donate relief materials. The next thing they will do, they will start offering charity, giveaway on social media. And Nigerians are very, very hungry. And before you know it, everybody will forget what they did to Mohbad. Sam Larry, Zinoleesky, Naira Marley all went to charity, orphanage home to donate relief material. The next thing they're going to do is to start giving giveaway on social media. Boom, Nigeria will totally forget. The same style all over again. During the EndSARS nko, palliative came outside. Nigerians totally forget. In fact, during the EndSARS period, when the EndSARS was very, very, you know, strong, the government started revealing secrets of warehouses of palliative. So everything shifted from the EndSARS to the palliative. Before you know, everybody just totally forget. Forgot even if it was EndSARS. The same play all over again. And it works. It works. If you are a bad man in the society and you get arrested or prosecuted on something, the best way to get back to your feet is do charity. If you loot billions, the best way to win the public back is to give out stipends, small, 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 small things. Because majority, more than 70% of Nigeria are hungry. They can sell their brother because of food. They can sell their brothers with food. Just not even money, just food. Naira Marley should start giving giveaway of 500 naira for credit card, for credit. I bet you. Let him just do that one. 500 naira for like 1,000 persons. Spend 1 million naira. I bet you he is now the greatest philanthropy when it comes to Nigeria musician. Yes o. Totally forgot what they did to Mohbad. Totally forgot what they did to Mohbad. They are walking around with security. Someone said, "Ah, why are they walking around with security?" Why won't they walk around with security? Why won't Naira Marley walk around with security? He's doing the God's work, charity now. So why won't he walk around with security? Why won't he? Man, na who die lost o. Na who die lost. So my guy, if you have been oppressed by anyone, please speak out. Speak out like Mohbad. Talk. Speak out. No, speak out like Portable, not Mohbad. Oh, sorry. Speak out like Portable. Open your mouth and talk. Make you no go end up like Mohbad. Speak out like Portable. Let, even if dem dey tell you say, "Oh, this guy na big fool," all those kind of thing, na why e dey talk anyhow, na why e dey talk anyhow. Keep talking. At least Portable is alive and he keeps talking. Portable is alive today because he spoke out. Naira Marley, Zinoleesky, and Sam Larry walking freely now. But now, where is the autopsy report? The police, we do not know what they are doing. Where is the autopsy report? I know for sure, for a very long time now, that Naira Marley and Sam Larry I do not think they actually have direct link to Mohbad's death. But they are not innocent because of what they did to Mohbad while Mohbad was alive. Discrimination, making life unbearable for him. In fact, they do not even know who to blame. The Mohbad family. Mohbad mom is blaming Naira Marley. Mohbad father is blaming Mohbad wife. Mohbad wife is blaming Naira Marley. Mohbad junior brother is blaming Prime Boy. So the main suspect here, for me, according to who they are blaming, the wife, Naira Marley, and Prime Boy. They are not even talking about the nurse again o, who administered the injection, the quack nurse who had administered the injection. They are not even talking about that again. Ah, Mohbad no die well at all. He no die well at all. If he knew what will happen to him, how they are going to use his name to gather a lot of money, to gather fame, I no think say whether he go gree die. Mohbad no die well at all. Let's be honest. No be Sam Larry and Naira Marley dey roam freely so. Before you know it, na shows go dey come again. Dem go dey book am. E go dey perform here, perform there, perform here, perform there, and boom, everything don finish. That's all. Na who die lost. Sam Larry talk am say who die no dey talk. Na who die, na him lost. So it's a pity, man. That guy should have safeguarded his life way more better. He should have been careful way more better. So if I may say something, I don't want to get anybody angry. I think I'm going to blame Mohbad first for his own death. Yeah. Let them say, "Adam Snake, you are insensible." Yeah. I'm blaming Mohbad. Mohbad is the first person to blame for his own death. If he had been too careful about his wife, if he has been so careful about his crew, then I think things would have worked out differently. But he wasn't careful now. This was the same woman that was seen on the same bed with Naira Marley. Wetin dey breed that kind of rubbish? Wetin dey breed that kind of rubbish? Even though Mohbad dey inside that room, wetin dey breed that kind of rubbish? This is the same woman you guys said, yeah, according to his brother, who is a quack as well, who now that one no get sense. He said Naira Marley and Wunmi used to quarrel, Mohbad and his wife used to quarrel all the time. On that day that Mohbad died, Mohbad and his wife quarreled about Canadian visa. That after Prime Boy and Mohbad fought, Mohbad was okay, well, nothing dey happen to Mohbad until that nurse came. And yet, he's blaming Prime Boy. That guy no get sense. If I see that guy, I tell am say, "Sense, brain, eh? Brain no dey your head." Oh, na Mohbad lost. The guy now dey 6 feet. Him body don cold. The body dey even dey beg now make dem bury am. E don cold. Mohbad father say e want DNA test. Wunmi say anybody wey request for DNA test, make e bring money come, make she take do the DNA test. Well, check this out, guys. This man said, person papa die overnight. Dem go greet them. The next morning, they meet children and wife eating. If it's not even up to 10 hours after his death, I'm just shocked. I understand people grieve differently, but just realizing how things really change. People these days easily move on with things, and this scares me so much. Why e go scare you? Person papa die. After barely 10 hours later, they start to dey chop. You no want make person chop again. You want make person hunger kill person die. Make papa die mean say make person no chop? Person papa die mean say make person no chop? It's the world now. That is how it is. It shouldn't surprise you. Person papa die mean say make person no chop? You wan make the person join the papa die? You must chop first so that the person go get strength take cry more. Then guys, Young Don was yesterday attacked by unknown persons, possibly Portable boys. They beat him mercilessly. He was bleeding, trying to explain himself, but we are still waiting to hear the full story behind it, why he was beaten and how, and who beat him up. Now, in our next video, we are going to address another issue about someone slapping another person. So stay tuned, guys, and the